күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, нэһилиэкпит олохтоохторо, эфирга олохтоох Маар ТВ. 2023 сылы түмүктүүр ахсынньы ый 16 күнүгэр биһиги нэһилиэккэ үөрүүлээх түгэнинэн күүтүүлээх 35 миэстэлээх Күнчээн оҕо уһуйаанын үөрүүлээх арыллыыта буолан ааспыта. Бу үөрүүлээх күҥҥэ мааны ыалдьыт буоллулар Саха Республикатын үөрэх уонна наука миниистирэ Нюргияна Соколова, төрөөбүт тылы харыстааһын, сайыннарыы уонна чинчийии киинин салайааччыта Феодосия Габышева. Мин Сахам сирэ 21 үйэҕэ республикатааҕы үтүө дьыала хамсааһынын салайааччыта Алексей Петров, улуус баһылыга Алексей Иннокентьев. Үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттар уонна биир дойдулаахтарбыт! Бүгүн тапталлаах төрөөбүт түөлбэбит Түмүк нэһилиэгэр ахсынньы ый 16 күнүгэр үлэһиттэр, төрөппүттэр, иитиллээччилэр, нэһилиэк олохтоохторо өр күүппүт, көһүппүт биир бастыҥ баҕа санаабыт сыала-соруга ситтэ. Оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолору иитэр, үөрэтэр Күнчэн оҕо уһуйаана Сабыс-саҥа дьэрэкээн көстүүлээх таас дьиэтин арыллыытын үөрүүлээх күнэ үүннэ. Өрөгөйдөөх күҥҥэ аалай кыһыл лентаны быһалларыгар ыҥырабыт. Соколова Нюргуяна Афанасьевна, Саха Республикатын үөрэҕирии уонна наука министрэ, Алексей Михайлович Иннокентьев, Ньурба оройуона муниципальнай оройуон аҕа баһылыга, Алексей Дмитриевич Петров, Мин Сахам сирэ 21 үйэҕэ бүтүн өрөспүүбүлүкэтээҕи үтүө дьыала хамсааһынын дирекциятын салайааччыта Иванова Нюргуяна Николаевна, Күнчэн уһуйаан сэбиэдиссэйэ, Васильев Андриан Күнчэн уһуйаан бэлэмнэнии бөлөх биир чаҕылхай иитиллээччитэ. Баһаалыста. Үөрүүлээх быһыыга-майгыга күн бүгүн ахсынньы 16 күнүгэр 35 миэстэлээх Күнчэн уһуйаан аана тэлэччи арылынна. Сайдыылаах олоххо саҥа кирбиинэн киллэрэргэ суол үктэннэ. Саҥа дьиэбит сылаас буоллун, иккис тыын бэриллибит уһуйааҥҥа уруй айхал! Кэнчээри ыччаттарбытыгар, чуопчаарар чыычаахтарбытыгар анаан тутуллубут дьиэ символическай күлүүһүн туттарар хааччахтаах эппиэтинэстээх тэрилтэ генеральнай директора Баттахов Евгений Михайлович. Үтүө мааны күндү ыалдьыттарбыт, бүгүн биһиги кэнчээри ыччаппыт ыраас ыра санаалара салайыллан, сырдыкка кэрэҕэ талаһар дьоҕурдара арыллар Күнчээн оҕо уһуйаанын дьиэтигэр күндү ыалдьыт буолан боруогу атыллыыргытыгар ыҥырабыт. Оҕолорбут этэҥҥэ буоллуннар, аан дойдуга ил-эйэ олохтонун диэн туран, аал уоппутун оттуоххайыҥ, толоруоххайыҥ. Бу кэлэн турар дьоммутугар анаан-минээн алгыс алҕаан оҕолорбут үтүө-мааны этэҥҥэ сылдьан хаайтыылаах үтүө-мааны ыччаттар үүнэн-сайдан тахсар суолларын арыйдахпыт астахпыт буоллун, оскуола аартыгар киирэн аартыгар киириилэригэр элбэх билиини-көрүүнү, өбүгэ утумун бүтүнүн быспакка оҕолорбут үтүө-мааны ыччаттар буола билиилээх-хайгыылаах айдан-үүнэн уонна үлэһиттэрбит бука бары элбэх билиини баран үөрэннэргэргэ күүс-көмө буолар күүстэр көмөлөстөххүт буоллун. Убастабыллаах күндү оҕолор, Түмүк нэһилиэгин олохтоохторо, оҕо иитиитигэр өр сыл үлэлээбит биһиги күндү ветераннарбыт, Күнчээн детсад коллектива, убастабыллаах Нюргуна Афанасьевна, Федосия Васильевна, нэһилиэк баһылыга Дмитрий Николаевич бастатан туран бу кэлээри турар. Хаҥа дьыл иннигэр биһиги Түбүк нэһилиэгэр өр сылга кэтэспит бу Күнчээн оҕо уһуйаанын дьиэтэ аһыллыбытынан Ньурба оройуонун салалтатын тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибин көҥүлэ. Онон Ньургуяна Николаевнаҕа үтүө тыллардаах эҕэрдэ сурукпун туттарбын көҥүллэр. За добросовестный труд, вклад в развитие строительного комплекса Тюминского наслега Нюрбинского района и в связи с вводом нового объекта детский сад в село Мар почетной грамотой главы Нюрбинского района награждается Павлов Аскалон Александрович, прораб объекта. Убастыбыллаах Алексей Михайлович, убастыбыллаах Март нэһилиэк олохтоохторо, бүгүҥҥү тэрээһин үтүөлээх ыалдьыттара, баргытын бу долгутуулаах түгэнинэн эҕэрдэлиибин. Уонна бу өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн этэр буоллаххынан барыта быһылга 48 объект тутулла турар эбит. Онтон 14-дө быйыл үлэҕэ киирэр. Ол быыстарыгар бүгүҥҥү биһи уһуйаан дьиэтэ. Ытыктабыллаах Алексей Михайлович, Алексей Дмитриевич, Нюргуна Афанасьевна уонна бу бары үөрүүлээх түгэн кыттыылаахтара эһигини барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Кэлэр дьыл өссө элбэх ситиһиилэри аҕаллын, маннык үчүгэй эһиэхэ условия тэриллибитинэн мин тоһоҕолоон тураммын оттон билигин бэлиэтиэхпин баҕарабын бу Алексей Михайлович сүрдээх элбэх улуус сайдарыгар үлэни ыытарын сөп. Тоҕо диэтэххэ, объектар маннык тэллэй курдук үүнэн таххыбаттар, барыта эрдэттэн былаанналлар, проектаналлар, үбүн-хаччытын быһаарсыллар, ол кэнниттэн биирдэ бу маннык объектар баар буолаллар. Бастан туран оҕолор, дьыссааты Күнчэн уһуйаан коллектива, Ньургуна Афанасьевна, Федосия Васильевна, Алексей Дмитриевич, Алексей Михайлович уонна бу бүгүҥҥү биһиги үөрүүбүтүн үлэстирэлбит ыраахтан чугастан кэлбит ыҥырыылаах ыалдьыттар. Бастаан туран бу биһиги уһуйааммыт ардыбытынан олохтоох дьаһалта нэһилиэк киирбитин депутаттарын уонна тус бэйэм ааппыттан иһдисник эҕэрдэлиибин көҥүллэ. Бу уһуйаан арыллыытыгар өр үтүөлээх уһуйааммыт арыллыытыгар биһи махтанар тустаахпыт. Биһи дойдубут салалтатыгар, республикабыт салалтатыгар, оройуоммут салалтатыгар, үтүө дьыала хамсааһын салалтатыгар уонна биһи нэһилиэккэ эрдэ үлэлээн ааспыт салалтатыгар Никитий Прокопьевичка, Кристина Васильевнаҕа Сабыһаҥа уһуйааммыт дьиэтэ сырдык, сылаас, оҕо саҥатынан туоллун диэн тураммын эҕэрдэ сурукпутун уонна сертификаппын туттарарым көҥүлэ. Таас баара дьиэ буолар, онон уһуйаан коллектива көрдүүтүнэн перфоратор агаахтаабыт. Үлэ тойук аргыстаах, күнчэлигин кэтэһэр. уһуйааммыт саха сайдам санаатыныы саргы салаллар сирэ буоллун. Саҥа оҕо уһуйаана оҕолорбутун үрдүк ситиһиигэ, элбэх билиигэ, көрүүгэ уһуйдун. Тохсунньу ый 17 күнүгэр Алгыс норуот айымньытын киинигэр «Проектный код» диэн семинар практикум буолла. Семинарга Таркаайы, Киирэп, Акана, Үөдэй, Хаҥалас, Хорула, Түмүк нэһилиэктэрэ кыттыыны ыллылар. Улуус эдэр ыччакка управлениетын начальнига Валерия Владимирова салайыытынан улуус проектнай отделын салайааччыта Елена Романова, республикатааҕы ресурсный центр АНО экспердэ Даяна Васильева, АНО БИП-ЛАР председателэ Марина Илларионова уонна Российскай Федерация Президенин культурнай инициативаларга фондатын гранын кыайыылааҕа Якутия миру проект автора Юлия Васильева, Саха Республикатын Ил Дарханын гранын кыайыылааҕа Матрена Габышева кыттыылаах олус туһалаах интэриэһинэй наадалаах семинар буолла. Тохсунньу ый 19 күнүгэр улуустааҕы Кыталык культура дыбарыаһыгар Учуутал уонна уһуйааччы сылын ситиһиилээхтик түмүктүүр тэрээһин ыытылынна. Биһиги нэһилиэктэн кыттыыны ыллылар Маар орто оскуолатын делегацията дириэктэр Артем Иванович Никифоров, үөрэх чааһыгар дириэктэри солбуйааччы Анидора Васильевна Трофимова, алын сүһүөх учуутала Розалия Васильевна Николаева, социальнай педагог Зинаида Васильевна Тимофеева, нуучча тылын учуутала Изабелла Николаевна Васильева уонна Саргылана Федорова салайааччылаах Дьөҥкүүдэ кыталыктара оҕо народнай фольклорнай ансаамбыл солистката Камелия Яковлева, Мария Аппудонова салайааччылаах Бичээриктэр вокальнай бөлөх. Тохсунньу ый сүүрбэ күнүгэр Алгыс норуот айымньытын киинигэр дуобакка спорт маастара, Маар орто оскуолатын бэтэрээн учуутала Ян Иванович Габышев сырдык кэриэһигэр сэттис төгүлүн содуоба күрэҕэ ыытылынна. Күрэххэ Ньурбаттан Мээрикэнэп Эдуард Николаевич салайааччылаах хамаанда, Сунтаартан Попов Иван Владимирович салайааччылаах, Үөһээ Бүлүүттэн Филиппов Афанасий Семенович салайааччылаах уонна Маартан барыта 51 кыттааччы күөн көрүстүлэр. Күрэх түмүгүнэн бастакы миэстэ Филиппов Афанасий Семенович Үөһээ Бүлүү, иккис миэстэ Полятинскай Семен Егорович Үөһээ Бүлүү, үһүс миэстэ Семенов Валерий Федорович Ньурба оройуона. Күрэххэ саамай аҕа саастаах Маар сэлиэнньэтин олохтооҕо Василий Терентьевич Трофимов спорт федерациятын бирииһин тутта. Эдэр кыттааччы Хаҥалас нэһилиэгиттэн Адамов Прокопий Ян Иванович бииргэ төрөөбүт балта Раиса Ивановна дьиэ кэргэнин харчынан бирииһин ылла. Кыайыылаахтарга кыттааччыларга Түмүк нэһилиэгин тэрилтэлэрин, түмсүүлэрин, Ян Иванович аймахтарын ааттарыттан харчынан бириэмийэ уонна сыаналаах бириистэр туттарылыннылар. Маар орто оскуолатын алтыс кылааһа кылаас салайааччыта Айгыс Александровна көҕүлээһининэн Сайдыы хамаанда тэринэн «Книга города Истоки» аан дойдутааҕы оскуолалар икки ардыларыгар ыытыллар күрэххэ кытта сылдьаллар. Күрэх сыала төрөөбүт дойдугун билиһиннэрии. Саха сириттэн биһиги оскуолабыт оҕолоро кытта сылдьаллар. Бастакы түһүмэхтэрин ситиһиилээхтик ааһан тохсунньу ый 23 күнүгэр Алгыс норуот айымньытын киинигэр Волгоградскай область Михайловка куорат уонна Пермь куорат оскуолаларын кытта прямой трансляция тахсан Саха сирин култууратын аһын-үөлүн көрдөрдүлэр кэпсээтилэр. Салайааччыга Айкыыс Александровнаҕа уонна оҕолорбутугар ситиһиини баҕарабыт. Тохсунньу ый сүүрбэтиэк күнүгэр Ньурбатааҕы тиэхиньикум үөрэх тэрилтэтэ нэһилиэнньэ иннигэр 2023 сыллаах үлэтин отчуоттуур мунньаҕа буолла. Отчуоту оҥордо дириэктэри иитэр үлэҕэ солбуйааччы Афанасьев Егор Христофорович. Тиэхиньикум республикаҕа биир кырдьаҕас үөрэх тэрилтэтинэн буолар. Тиэхиньикум сыала эдэр көлүөнэ үлэһиттэри тыа хаһаайыстыбатын тутуу эйгэлэригэр уонна промышленноска иннибэккэ үлэлиир оҕолору үөрэтэн, иитэн таһаарыы буолар. Бүгүҥҥү күҥҥэ тиэхиньикум 12 идэҕэ уонна 16 профессияҕа тохсус 11 кылаас кэнниттэн үөрэтэр лицензиялаах үлэлии олорор. Тиэхиньикум үлэтин хамнаһын сиһилии Ньурбатааҕы тиэхиньикум директора Федоров Андрей Егорович кэпсиирин истиэҕиҥ. Убаастабыллаах Маар нэһилиэгин олохтоохторо, бу мин 2024 сыл кэлбитинэн эһигини барыгытын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин уонна бу быйылгы техникум былааннарын сырдатыахпын баҕарабын. 2024 сылга техникум бастатан туран икки мастерскойу үлэҕэ киллэриэхтээх. Бу күннэргэ ол туохтара бигэргэннилэр. Уже республика Дальневосточный федеральный округ былаанынан бу отучча мастерской киириэхтээҕиттэн быйылгы сылга биһиги ити үрэхпит икки мастерской үлэҕэ киллэриэхтээх. Ол мастерскойдар ааттарын этэр буллахха массыыналар техобслуживаниелар уонна ремоннара диэн уонна бу былырыын ылбыт оҕолорбут гааска үөрэтэр оҕолорбут мастерскойдара үлэҕэ киириэхтээх. Мастер газового хозяйства и оборудования. Заявкабыт барыта баран бүттэ. Бу күннэргэ кэлэр ыйга, олунньуга илии баттаһыахтаахпыт уонна закупка биллэрэммит дьэ мин былааннарбынан хайын хаас аҕалыахпыт, хайын буоллаҕына үлэҕэ киллэрбитинэн барыахтаахпыт. Газовай оборудование мастерскойун ити арболитовай дьиэ дьиэҕэ былаанныыр дьабыт. Онтукабытын бу хааскыттан халыйда даҕаны оҥоруохтаахпыт, оҥорбутунан барыахтаахпыт. Онтон техобслуживание уонна ремону гаражпытыгар туохтарбыт буолла киллэрэрбит буолла. Осел быһыытынан бу сайын икки эргэ дьиэбитин списание барбыт дьиэбитин сностыахтаахпыт. Ол сностаммытын кэннэ строительнай площадкатын бэлэмнээтэхпитинэ бу инвестиция көһүннэҕинэ хаҥа мастерской дьиэтин хаалыахтаахпыт тутан. Онтукабыт буоллаҕына где-то 600 квадратный метр буолуохтаах. Ол эмиэ бу быйылгы былааҥҥа баар, онон баран 100% бу баар буолуо диэммин пока эппэппин. Тоҕо диэтэххэ, хаччы көстүүтүттэн. онтугабыт тутулуктаах. Ону сэргэ биһиги бу ыйга документарбытын биэрэбит. Үс категориябыт докумена дьэ эһилигин хиттэ. Инньэ гынан бу ыйга биэрдэхпитинэ кэлэр ыйга барыта этэҥҥэ буоллаҕына лицензиялыахтаахпыт үс категориябыт киэнэ. Ону тэҥэ мотоцикл уонна бу категориябытыгар ол оборудование иһигэр икки массыына кэлиэхтээх. Легковой массыына, автомат коробкалаах, оччоҕуна итиөрөтөр дьоммут ахсаан элбиир. Уонна былырыыҥҥыттан саҕалаан оскуола оҕолорун кытта үлэлэһэн эрэбит. Бу бастакы идэ диэн программа бар. Ону бэйэбит хайыннараммыт, оскуолаларга үлэлэһэммит тохсус, онус кылаас оҕолорун бастакы идэ ылалларыгар үөрэхпитин хаалыахтаахпыт. Кэккэ оскуолалар үлэлээһин дьаллар. Ньурбаҕа баар оскуолалартан иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа бу бу ый бүтэһигэр кылаас эрийиэхтээхпит. Столяр, плотник үөрэҕин баһылыырга олор ылсан эрэллэр. Маар оскуолата буоллаҕына толкуйдуу сылдьар. Пока туох идэтин үөрэтэрин баһаарына илик, рабочий идэни. А так былырыыҥҥыттан биһиги романы үөрэтэргэ үлэлэспиппит. Маар оскуолатын уонна Хорула оскуолатын кытары. Өссө бу сылга бу былырыын буолла бульдозер управление бульдозером диэн буолбакка мастер открытых горных работ диэн идэни арыйбыппыт уон ыйдаана ол үөрэнэ сылдьар оҕолорбутун практикаҕа накыыҥҥытарга бу кэлэр ыйга сөбүлэҥ түһэр сиэхтээхпит уонна кулун тутар или муус устар ыйга накыыҥҥы практика 15 оҕону үөрэнэр олор оннуттан практика ааһан бараннар бэйэлэрин үчүгэйдик көрдөрдөхтөрүнэ үлэҕэ киирэллэригэр биир хардыы оҥоруохтарын сөп. Ол оҕолору барыахтарын иннигэр бу Маартан Хадьааннаах Накыыҥҥа үлэлиир үлэһиттэри кытта көрсүһүннэриэхтээхпит. Накыыҥҥа хайдах илдьэн үлэлиэхтээхтэрин, хайдах олоруллуохтааҕын уонна бэйэлэрин опыттарын кэпсиэхтээхтэр. Былаан баар. Уонна бу оҕолорбутугар иитии үлэтин күүһүрдэн эрэбит. Патриотическай үлэ, спортивнай үлэ бу былырыыҥҥыттан Маарга оҕолор баар буоланнар арыйдаан иһэргэхсийдэ. Бу олунньу 20 сүүһүгэр День защитника Отечества күрэхтэһии ыытыахтаахпыт Маарга. Бу сынан бу Маар базатын биһиги учебно-производственнай база оҥорон уже хаҕалаатыбыт. Тротуарная плитка уонна металлические изделия УПК-тын үлэлэтэн эрэбит. Онно үлэлиэхтэрэ биһиги мастардарбыт Васильев Иван Иннокентьевич, Слепцов Айсен Валерьевич, Никифоров Ньургун Николаевич. Олорутун старшай мастер курдук УПК-ны халайа Алексеев Игнат Макарович. Бу ыйтан хаалаан үлэлэдэхтэринэ анаһааска диэри тэһин элбэх продукция тахсыан сөп. Онтон олох сөптөөх быһаарыныгын ылыннахпытына, бу эҥэр тротуарнай плитканы даҕаны наадалаах олоххо-дьаһахха наадалаах оҥоһуктары оҥорон хаалыахпыт. Өссө биитин этэр буоллахха, бу сылга өссө икки үөрэх эбиллиэ. Ол аата мастер лесного хозяйства диэн правалар кыахтаналлар, онно үөрэнэр дьоннор уонна наладчик информационных технологий, компьютерного оборудования диэн. Ол эмиэ наадалаах үөрэх саныыбыт. Баҕалаах дьоннор онно үөрэниэхтэрин сөп. Өссө биэтэр буоллахха, бу сылга Маар оскуолатын уонна икки физическэй сирэйдэри кытта тыа хаһаайыстыбатын кооперативын тэрийиэхтээхпит. Үрүҥ сыала диэн буоллаҕына, бу бэйэбит аспытынан биһиэхэ үөрэнэр техникумҥа уонна оскуолаҕа үөрэнэр оҕолору натуральнай бэйэбит аспытынан хааччыйааһын. Ол аата эт, хортуоска, хаппыыста. Чапака төһүрүн былааннар итинниктэр. Махтал. Тохсунньу ый 25 күнүгэр олохтоох дьаһалта 2023 сылга ыыппыт үлэлэрин түмүгүн отчуоттуур мунньаҕа ыытылынна. Мунньахха 51 киһи кытынна. Олохтоох дьаһалта специалистара сыллааҕы үлэлэрин билиһиннэрдилэр. Нэһилиэк баһылыга сыллааҕы ыытыллыбыт үлэлэри кэпсээтэ. 2023 сыл түмүгүнэн нэһилиэнньэ ахсаана 778 киһи. 60 саастарыттан үөһэ 221 киһи. 16-тыттан 60 сааһыгар диэри 384 киһи. Оҕо ахсаана 173. Дьиэ кэргэн уопсай ахсаана 275 киһиэхэ тэҥнэстэ. Олохтоох дьаһалта үлэтин нэһилиэк олохтоохторо биһириибит диэн сыаналаатылар. Эдэр баһылыкка олохтоох дьаһалта специалистарыгар үлэлэригэр өссө үрдүк ситиһиилэри баҕардылар. 2023 сыл сэтинньи ыйыгар буолбут нэһилиэнньэ уопсай мунньаҕар ППМИ проект поддержки местных инициатив чэрчитинэн 2024 сылга нэһилиэк бөх тоҕор сиригэр илиитэ суохха тумнан киирэр суол талыллыбыта. Бу проект үп министиэристибэтин күрэҕин ааһан 2 мөлүйүөн үп субсидия быһыытынан көрүллэр буолла. Үп министиэристибэтин усулуобуйатынан олохтоох нэһилиэнньэттэн, дьаһалтаттан эбии кыттыгас үп көрүллэрэ ирдэнэр. Нэһилиэнньэ уопсай мунньаҕар олохтоох дьаһалта бүддьүөтүттэн 350 тыһыынча солкуобай, урбаанньыттартан 20 тыһыынча солкуобай, олохтоох нэһилиэнньэттэн 150 тыһыынча солкуобай көрүллэр диэн быһаарыы ылыллыбыта. Нэһилиэкпит свалкатыгар тумнар суол тутуутугар нэһилиэк олохтоохторо бэйэҕит кылааккытын киллэрэн, кыттыһар үпкүтүн хомуйан олохтоох дьаһалтаҕа туттараргытыгар көрдөһөбүт. Эбэтэр Сбербанк онлайн нөҥүө Мария Андросьевна Афанасьева аатыгар ыытыаххытын сөп. Нэһилиэнньэ уопсай мунньаҕа быһаарыытынан үлэлиир дьоннор хамнастарын кээмэйиттэн көрөн ортотунан 5 мөһөөк солкуобай, үлэлээбэт пенсионердартан үс мөһөөк солкуобай диэн быһаарыыны ылыллыбыта. Орто кээмэйтэн элбэҕи кыттыһыан баҕарар олохтоохтор бэйэлэрин көрүүлэринэн кыттыһаллар. Кыттыгас үп хомуйуута олунньу ый 10 күнүгэр дылы болдьохтоох. Манан Мааттыбы биэриитэ түмүктэнэр, аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.